Salut dehors tudou. Sais-tu el loden on tuto film ou chakot. El loden genta on eus gwelet penans skriva en histoire. Bremañ emañ mo vont da welet penans filma anean. Deom dei. Ara o glakad meaz a c'hamera e oret kregi o Fazen pem, prienti ar prantat filma. da genta a c'hasting. Piv a c'hoario tuden man tuden. Grid a listen deus an tudennou. A lakid e kichen an o an aktourez pe an aktour. A diwalid mad e vefe adu evit bez a filmet. Griad vez memez mod evit al lec'hioù. Peseurt l'er a vo implijet evit filma pep sekansel. Evit echui, an ol d'afar, a piv a zo e karg deus peta. Da la varedeo, ar gwiska manchou, al livach, an objedou, izoum zo ne vang fe nentra da vare ar prantat filma. Neus e pep den e karg deus un dra benag neus da gas anean dervez ar filma. Ha da brienti anean en araok ma zo izoum. Sais-tu, choumara da bep tuden da zeski e zesten, ha da lakad un emgav evit ar prantajou filma. Bravo ie moula skouerennou ar scenario evit ar prantat filma. Boun, koumzoum un tammig deus ar pez avez implijet evit filma. Tu zo deoc'h implijout ur smartphone, unan evelse, hag ar gwella eo gwarezi anean gant ur rok, hag ur skram e kenkaz e kwezfe. Ur micro a zo ar smartphone evit tapout ar zon, met alies n'eo ket unan a feson. Ar zon na vo ket braou, dreistol ma filmi da bel pe ar meaz pe en un argel ur trouzus. Tu zo deoc'h neue implijout ur micro diavez, evel enez. A c'helo bez a luget va reun ouz ar smartphone. Mo peus c'hoant ober andrache e vo ret deoc'h gwiria ez eus ur brizenjak var ar smartphone, evit lug ar micro, a red evo lakad ar smartphone da gompren eo red tapout ar zon gant ar micro diavez ha neo ket gant e micro dean. Evit ze, an esa eo pellgarga un arload evit filma. Lakad a ran deoc'h an oioù arloajou digoust da bellgarga. Ma neus ket a vikro gant eoc'h, setu un nebeud alioù. Ar pep poezusa eo e vefe komprenet ar pez ave lavaret gant an tudennou. Neuze, pa vez un duden o kaougeal, lakid mad a c'hamera an tostapochup duty. A klaskid choum eb kaout trouchou trodro, evel o toioù o tremen, pe tud o kaougeal a drek da skouer. Evit gelet dechel ar smartphone hag ar micro, izoum vo deus andrache, avec avet machan mad var internet. Moyen zo ie implijout un trebez, evit kaout ur skeudenn stabil gant fivadennoù flour. Lakad a ran deoc'h referensou an dafar implijet ganin dindan ar video. Met goulenit trodro deoc'h a raoug prena. Mar treze zo amezeien, pe mignon nezet, a c'hell presti traoù zo deoc'h. Ma, preston! Deom dei! Fazen c'hwer, filma. Neuze, evit filma va zuden ae, bez ez eus un nebeud traoù a c'hellan diwalouto. Ar pal eo lakad varvel, ar pez a zo poezus. Ar meus c'hoant e vefe komprenet ema an duden el liorzh. Neuze eo ret gwelet al liorzh trodro, met o vez a tostaou alac'h evit an avezout pen va zuden. Ar ne ket fall. Diwalin mat deus ar pez a vez gwelet e peplec'h er skeudenn.
Amanda Square et zeus vazar. Pez ne ket super. Ya, gwelloc'h filmet e vez kentoc'h a blen a ket a blom. Diwalid mat da non pas lakad o piziet er fram. Hag arabat fivalre, pe kere vuan. Modal nem gavo on arvesterien da vez a klan. Pez ne ket ar pal. A diwalid die deus an trouchou tro-dro. A lazid o pellgomzerioù, evel just. A pemaoc'h o filma, a rabat ve feselet deus a chamera gant un duden. Nemet mo peus c'hoant lakad anei da gomz vareun d'an arvesterien pe d'an arvesterezet. Pe o mat peptra, pas ur laouen gant ar skeudenn a velit war o kamera, poan eo enrola. Ma zo izoum e vez adlare d'ar pez a zo d'ober. Neuze enora, selet a rez davet an ti a man, hag e velez un dra iskiz un tamm, neuze klaskarez gwelet a dostor peta eo gant da lunedou. Ya, Madeo? Prestout? Ok, dreist, neuze. Didrous tro-dro! Diwalid mad eve fe o trei ar chifrou amañ. Talvezout a ra e ma o enrola. Gortozid, ur segondenn pezioù a ra o glaret. Hag action! Troc'hede! Dreist, niz o vont da adober ar plan a martreze c'hellfez c'hoari ar zouezadenn un tamm nebetoc'h. Ya, gwelarez? Matre. A rabat kaout aon adober an traoù meur a vech, beteg ma vefe ar braoua pochuk. A gwelet o peus? Enora a c'hortoz mad me fe laret action. A memez e c'hortoz un tammig war lec'h an action evit kregid ar c'hoari. Evelze on mzur ne vo ket troc'het un tamm. A memez mod evidon. Er fin e c'hortoz an un tammig war l'er nefe echuet a raoug poezie en dro evit paouez da enrola. Prestout? Ok. Didrous tro-dro! Hag action! A troc'hede. Ok, super, trugare Enora. Niz o vont da adober ar memestra a dost evit gwelet gwelloc'h da zrem. Ya, alia a randeoc'h filma ar memestra o cheñch plas da chamera. Evelze, pa vor o franma, e vo peadra da ziba penanz o peus c'hoant kounta an istor. Ha mar plij tudou. Choujid mad ober ur gopien deus ar pez a vez filmet ganeoc'h e fin an dervez war un alc'hwez USB pe war ar pez o peus c'hoant. E ken kas vefe kollet pe torre d'ar smartphone. Ken dommaj eo kol kemen a labour. Ur vech filmet peptra e vo poen frama. Peadra a zo da ad kavout ac'hanoc'h evit lodenn ziveza an tuto evit kaougeal deus tout ar pez a joum d'ober war l'er ar filma. Me echui a ur an gant Enora a keja a ur an ganeoc'h just war l'er. Ken diouzhtu!